Yes, so Ruth Kadiri birthday party. My correct correct people dem, beautiful Nollywood actress wey dem dey call am say Ruth Kadiri don celebration her birthday party. From today, everything wey I dey do, I go post am. Everything. That's how I feel right now. Tomorrow, I fit change my mind though. But from today, everything wey I dey do, I go post am. My correct correct people dem, if una know Ruth Kadiri, una go know say she be one of the simplest Nollywood actress dem wey be say she no dey boast, she no dey show her wealth, she no dey even like to dey do all this show body for social media. All wetin she dey show na her work. Yes, so na her work. If no be say Instagram don be another place for influencing, I no even sure say Ruth Kadiri for dey even post anything there. So yes, so she don celebration her birthday. She say, "I publicly declare my gratitude to you, dear Lord. All my earthly prayers you have answered. I can't say much, but I am grateful for helping me make all the right decisions in life. Happy birthday to me. Love, Ruth Kadiri Ezerika." If you know Ruth Kadiri and you no know her for her simplicity, na im be say you no know her. So na just this picture na she post, then just do small get together. You know, she and her friends, they just gather, you know, enjoy themselves. My correct correct people dem, but drama queens and kings, dem no allow Ruth Kadiri, you know, celebration her birthday in peace without gbas gbos. Gbas gbos wey be say Ruth Kadiri no even care about. Her own na to market her hair, promote her movies for her Instagram page. She no dey even too share too much of her personal life. I know say people wey dey share their personal life na crime or no, na her own decision be that. So many many of her colleagues dem come dey wish her happy birthday. She and this her movie husband, eh? So the guy say, "Happy birthday to my personal person at Ruth Kadiri. Love you much, much, much." Una know say two of them dem sabi marry for film, no be small. Alright, so yes, so Mary Njoku come say, "Happy birthday to this beautiful and hardworking woman at Ruth Kadiri. May you continue to soar higher, dear. The sky is your limit." To if hardworking person like Mary call you hardworking, na im be say indeed you are hardworking. Alright, so Regina Daniels come follow us. "Happy birthday, mommy, at Ruth Kadiri. Today I wish you abundance of everything good in life. May all heart's desires be fulfilled. Have a blessed day." Uche Jombo sef wish her say, "It's my baby's birthday. Happy birthday, Ruth Kadiri. May you continue to make us proud. Love you. Have a blast." Alright, another one says, Adora come say, "Happy birthday, beautiful Puchu at Ruth Kadiri. May your days be blessed always. Goodness and mercies abound. Your joy overflow. Enjoy your day, girl, and have a blast." Alright, so night. Another person come say, "Happy birthday, my dearest Pucha. May all your heart desires come to pass. Love, better years ahead." Alright, so this one come from Esther Ene. And then the one wey come cause wahala na Doris Ogala. She come say, "You see, when it comes to friendship, this is my friend, my best friend. You see her at Ruth Kadiri. This one is my friend, my gist partner, my prayer partner, my Ruth. The only who knows Doris, my baby Ruth. You know what's up now. I love you to the moon. Happy birthday, my darling. Have a blast, my wifey. You like wahala pass me." This Doris, I no even know wetin be her own. Which one wey when it comes to friend, this one na my friend, this one na my best friend. Who cares? Everybody don celebration and then nobody claim best friend. Na you come dey claim say she be your best friend. Maybe you no be her own best friend. All in the name of clout chasing, everybody na your friend for this world. Alright, na im person come say, "I followed you because of Tonto, so let me quietly unfollow you. Then the next person say, "I thought it was Tonto. Na wow." Alright, so na im Doris wey dey koko find for things wey go make her clout chase, come just embrace opportunity to carry write long sermon for that small thing wey people write for comment section. She come write say, "Wait, my people, no vex o. I want to find out something. If you are best friends with someone, are you not allowed to celebrate another best friend you have known for years? Because the thing is confusing me. Because some people are fighting me for calling Ruth my best friend. Since you followed me to monitor my life, kindly answer me, abeg. If you don't like it, you can please unfollow." She come still write again say, "Abeg, can you please unfollow? I have known Ruth as far as I can remember. I am the one in the friendship. If I say she's best, she's best. Is it your best? Can you zuzupu? Na my page, ndị followers, evil people creating wrong narrative to bring problems. Ndera, how many times will I say it? I am not peaceful. Zuzu punu. Na my page before I call my dibia problem creators." Na wa o, Tonto Dike, learn boundaries abeg. No too dey allow people make dem too enter your body, because when they enter your body like that, see finish go too much. They go see you too much. People wey dey see you from afar dey respect you. They come to you, you open your door wide. They see everything wey dey your house. They carry you for tray, begin dey waka up and down. Shebi na this same Doris bin carry Tonto Dike for head like gala. Now she don dey talk about Ruth, Ruth, Ruth. Ruth no go ever give you that access wey Tonto Dike give you. Laye, even all those small small drama wey you and Tonto Dike bin dey do, Ruth will never ever give you that opportunity. So all this one, Ruth your sister, Ruth your this, Ruth your that. The way wey Tonto Dike bin dey like all your posts, dey comment for all your write-ups, and so you dey use am dey clout chase up and down. Even something wey no reach to talk or reply, you go reply. Now time don reach now. You don say, yeah, say Ruth na your best friend, Ruth na this, Ruth na that. Who cares? Who cares? Wetin who best friend help? People say wey dey do best friend again, they try. Now people no even get time for all those things. Best friend, no best friend, nobody cares. Alright, so my correct correct people dem, abeg carry your drama shift go one side. Ruth too dey crassy for all those kind yeye yeye drama wey you wan carry come attach to her birthday. Carry am shift go one side. Alright, una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.